Ya, shaman wunli hpe e shawng shakawn ai, ndai ram mi ning rai nna, du hkum na n shadu ai, rai timung, mung a dan a, amyu sha lam yan a, lam hte seng na myit ga, bawng ga, jahkrung ga, ngu ai shaloi e, kabu gara rai nna du wa ngu gaw, anhte amyu ni myit hkrum ai lam hpe madun ai lam re ai majaw gaw, grai n-gun lu ai re. Rai yang e, ndai kaw e, mani tup anhte rawt malan majan ndai chyinghkraw grai galu wa ai, i dai kaw e, 61 ning hta e sanat lang hpang nna e, rai wa ai, anhte kahpu kawa ni shakut mat wa ai, n lu kaw na lu ai de, n nga kaw na nga wa hkra, tinang a lagaw hta tinang tsap na htunghkau pyi n gu ai kaw na woi shakut mat wa sai, ndai gaw, anhte a tara a lam, anhte a Karai Kasang anhte hpe tat kau n mai, ngu nna kadai hpe ap kau n mai, shinggyim masha Myen hpe hpan ai zawn, anhte hpe marin mara hpan dat sai, shinggyim ahkaw ahkang, mungdan sha ahkaw ahkang, democracy ahkaw ahkang hte shanglawt dai ngu ai, English kaw na shanglawt sai rai yang, kaning rai nme, Myen kaw na shanglawt bai n lu zawn rai na, shanglawt rau la ai ni me anhte kulu ni bai galaw re e, ning re kaw na, tara ai lam hpe lu la na matu, anhte laknak lang ra ai hku na rawt malan ra majaw, laknak lang wa re. Mani ramma nbaw ni, ramma kasa ni, hpa majaw woi rawt malan ai ngu hpe, ya na ramma ni n chye ga ai, nga ai. Ndai chye ra, Israela amyu ni Chyoi Pra Chyum laika hta e, Israela ni, amyu ni, shaning shagu Shalai wa poi hta e, Passover pyen hta, asak kaba dik ai na ma tai hka ai lu poi nna, n dan re gaw hpa majaw re, anhte labau hta ning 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 re, mayam kandang hta rawng mat ai kaw na, Karai Kasang e she shabyin lu ai amu galaw majaw, anhte ndai hpe mungkan n htum dingsa, anhte hkai dan ra, ndai matsing ra ai, nga nna, hti hkrai hti bang hkrat wa, ban hte ban, hti bang ai zawn, anhte mung hpa majaw rawt malan ai ngu ndai hpe, dai ni na anhte kashu kasha ni hpe n chye shangun n mai re. Chye nan chye ra, ndai n chye Wunpawng n re, Kachin n re. Ndai chye ra, anhte kashu na hpa majaw n chye na, ya anhte kanu kawa ni nkau me, ndai sharin ya jang ai shanglawt dap de rai ma wa na shadu nna, n sharin ya, dai na, anhte htunghkying n sharin ya, kana kashu sha ne, anhte a labau mung n sharin ya, anhte labau hta kanu kansa labau nga ai, mung masa labau nga, rawt malan ai amyu re majaw, rawt malan ai labau nga, ndai ni yawng chye ra, ndai n chye Wunpawng amyu n re, anhte identity re ndai. Dai she re, dai majaw gaw ndai n chye n mai re, dai majaw gaw, anhte a kahpu kawa ni, majan kun na n re ai, ram ram mi mani a tsun ai, prawn na hte si mat mat na, htum myit mat na, ngu ndai hta de majan ngu baw jang ai. Gade ram jam jau na ngu mung, myit kau masai re. Shangai na she, sanat pyi n lu kaw na ye, sanat lu wa na de shakut woi nna, rawt malan woi wa ai, ngu ye, myit dat ngu gaw ye, gade ram nhtang myit lu shaloi, anhte gaw galai ni re, anhte kahpu kawa ni shakut da gaw ai, anhte kahpa galai ni re. Mi na anhte kaji kawa ni myit dat, Wunpawng sai, ndai gaw reng dik sai re. Hpa majaw ndai bungli ndai hpe, ndai ram laja a bungli hpe galaw wa ma ta? Anhte ramma ni n chye n mai re, ban hte ban chye ra ai. Anhte mi, anhte a shadip jahpang hte anhte nga na nga ai re. Anhte a gumchying gumsa du magam ni, yawng hkra hkawhkam hkrai ra nga, hkawhkam ngu ni galaw bungli mahkra shanhte galaw ai re. Lamu ga up ai hkawhkam ni, anhte gumchying gumsa du ni lamu ga up ai sha re. Ahkun hkan se hta sha, anhte du magam ni hta ai re. Mahkri majap du hkra, latu lai hkra hta na, hkram wa lawng kaw na, tingmai tai lupla ngu nna i, lupla htu kaw nna, re rau lupla byin mat ai ngu labau nan, labau sakse nan nga taw nga i. Dai gaw, dai ahkun hta sha i nau hpyau ai, ya majaw byin wa labau rai nga ma li. Dai hte maren, tara jeyang hpyau hkra rai na, nkau mi hpe i mayam yam kau ai i, tara daroi i, kaw na mayam i, nga nga. Dai hte maren, ndai masha hpe up ai ngu ai i, masha mung lu ai i. Hkawhkam ni galaw mahkra galaw ai re, dai majaw, gumchying gumsa du ni anhte du magam ngu i, magam nga anhte ga tau sai rai nga, hkawhkam sha re ai, hkawhkam ngun shamying ting i, lachyum gaw maren sha rai nga re. Ndai hku na nga pra nga ai, kaw ai, Myen a lu kaw ai, anhte n taw lai wa ai, Myen hkawhkam, Myen ngu hpe anhte mying pyi n chye jaw ai. Sam amyu ni Man amyu rai, Man amyu hkan ngu na, Mawa ni i Lau Myen nga jang, anhte mung, aw, Myen rai rai ngai gaw, Myen amyu hkan ngu yin dai gaw, dai ni du hkra Myen a anhte mying n chye jaw ai, Mawa jaw chye jaw ai, Mawa gaw i mi kahpu kawa shatai majaw, mi gaw kawa shatai ngu hku nna, anhte i tsun lai wa ai. Dai majaw gaw, ndai mying pyi n chye jaw ai amyu hte, dai ni ning rai na, hpa majaw pawng nga wa ai, hpa majaw mungdan munghpawm hpaw wa ai, ngu ndai hpe mung anhte chye ra ai. Dai hte maren munghpawm hpaw wa yu yang e, anhte mung hpe pawng tawn da sai, English kaw na shanglawt rau la sai re. Dai hte maren, munghpawm hpaw wa yu yang e, anhte a shinggyim ahkaw ahkang, anhte a English kaw na la sai, shanglawt ahkaw ahkang, shinggyim ahkaw ahkang, mungdan sha ahkaw ahkang, democracy ahkaw ahkang ndai ni, mahkra tat sum galut kau re ai majaw, ndai tara ai ngu ai anhte rights i, ndai hpe n lu n da i, di ra wa gaw, anhte rawt malan majan e hpa majaw gasat ra ai, hpa majaw i, sanat lang wa ngu ndai rai nga, ndai hpe i, anhte myit kraw hta e ngang ngang anhte di tawn ra ai. Dai n rai ngai, na rawt malan ai. Mung shawa e laknak n la nga du parliament rap taw gaw, dai wunung a ten hta parliament nga le, democracy mungdan re ai, democracy re ai, parliament mung hpaw tawn da re, dai kaw n mai wa ai majaw re ai. Dai majaw, laknak lawm ai hku na rai ra wa, dai kaw ai grai garu yu yang ai n byin ai re ai majaw gaw, ahkre hkrai hkrum, malala i hkyi kap ai gwi ngu nna, unu ai ahkre hkrai hkrum, hpang jahtum gaw, dai federal movement ngu ai, dai Taunggyi hkan e, Shan mu ngu re, dai zawn re ni, tsun wa ai shaloi gaw, Ne Win e ana zing kau dat ye, sanat hte tawng chyan kabai kau dat ai ye, tawng chyan tu nga gaw anhte jaw rai tim galaw ai, anhte Myen ni rai nga ye. Pyi htawng su a ntsa e tawng chyan kau dat ai, lang lak ai tawng chyan dat ai, Ne Win hpung ni rai nga, kadai n rai law. Ndai hku na byin wa majaw, anhte a lang lak rawt malan majan re ai, masing mung dai masing re ai, mung shawa lang lak lang ai, rawt malan majan masing hku na anhte sa wa nga ai. Rai yang e, dai ni na ramma ni e, kadai n sharin yang hkaja la ga, nga kadai n sharin ya, rai timung, nye ngai hkaja, ndai hku na rai ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a labau, anhte a ga, anhte a htunghking, anhte a ga, anhte a laika ngu ai hkringhtawng ndai hta anhte nga nga, rai jang she, myu tsaw myit, mung tsaw myit ngu ndai, ndai kaw na she, prut pru wa re, kaga kaw na n pru wa, power house gaw ndai re.